Komið sæl, sjáum hér stöðuna hádegi. Við erum hér í svona norðaustlægum áttum, nokkuð stíf á norðvesturhluta landsins en annars svona yfirleitt hægari. Úrkoman þá aðalega norðan og austan til landinu en það helst nú þurrt hér víða sunnan heiða. Við sjáum svona þróunina þá verðum við í norðaustlægum áttum næsta sólarhringinn og rúmlega það. Hæðin hér í Skandinavíu, hún svona smá saman að fara að gefa sig og læðirnar hérna sem eru langt suður í hafi, þær eiga þá svona greiðari aðgang þangað og þar lendir svona verður þróunin svona hjá okkur á þá leið að við verðum í svona áttin verður norðlægari, svona skulum við segja þegar líður á næstu viku. Hitafarinu að þá svona aðeins að hlýna hjá okkur núna, ekki mikið en það nóti þess að úrkoman hún mun falla þá sem rigning svona mestu svona láglendi við norður- og austurströndina á morgun en það nú stutt í slittu eða snjókomu svona þegar svona í hæð. Spilum þetta svo hérna í kvöld og nótt að þá kemur hérna dálítið bakki inn og með samfelldri úrkomu hér fyrir austan. En annars svona verður nokkuð svona ákveðin norðaustanátt hvessi smá saman hjá okkur þegar líður á daginn. Þannig að maður getur sagt að sé svona allhvass vindur svona á Vestfjörðum allavega og síðan smá saman hvessir hér við suðausturströndina. Það þykknar jafnframt upp þannig að það verður svona skýjað en þurrt að kalla hér sunnan og suðvestalands. Og hitatölur svona yfirleitt við frostmarkið yfir daginn. En síðan hvers enn frekar annað kvöld og má reikna með hvassviðri, jafnvel stormi hér í Öræfasveitinni og svo síðan hérna síðst hérna undir Eyjafjöllum til að mynda. Og en það dregur nú svona smá saman úr vindi á Vestfjörðum allavega svona þegar líður á þriðjudaginn. En samt sem áður svona víða svona strekkingur áfram í þessu og dregur úrkomu það svona léttir til víða hérna sunnan og vestan til landinu og síðan sjáum við að vindurinn fer svona hallar sig meira í norðanátt og það kólnar og síðan með éljum hér aðalega þá norðaustan til og svona kannski á annesjum norðvestanlands. Fáum þá bláar tölur svona smá saman inn á kortið og má alveg reikna með að verði svo talsvert frost þarna aðfara nótt fimmtudags og herðir enn á frosti og verða svona veilandi í lítsháttar él hér á norðausturhorninu en annars nokkuð bjart og svona fallegt vetrarveður þannig að við erum að skipta gír svona þessar austanáttir eru að hætta og síðan svona þegar nálgast helgina, næstu helgi að þá útlit fyrir að það myndist lægð suðvestur á landinu sem má keyra til okkar með snjókomu hugsanlega en nákvæmlega hvernig hún lendir er mikil óvissa í kringum það en það svona aukast líkurnar núna á að við fáum snjókomu svona til okkar. Hér hæð nokkuð öflug hérna austast í álfunni en það eru áfram lægðir að herja á hér vestasta hlutan og í Bríuskagi við sjáum að einnig þétta þrýstilínur og hvasst og úrkoman talsverð áfram á í Bríuskaga næstu daga og síðan svona óstöðugt loft hér við Ítalíu og Balkanskaganum. En við sjáum að það áfram kalt hér austast og í Skandinavíu en það svona smá saman ætti nú að hlýna svo þegar líður á næstu viku. Við sjáum hér 20 gráður og fínasta veður Kanaríum. Síðan hæð hér svona vestur af vatni Miklu sem að svona að þokast eitthvað til austurs en það svona dálítið strengur hér, norðastrengur hér allra austast og kalt áfram svolítið lægð hér miðja Kanada en annars nú lítið að gerast við sjáum að áfram kalt en það svona ætti nú að draga eitthvað úr kuldakastinu í norðaustur ríkjunum næstu daga en það sem sagt vaxandi norðaustanátt hjá okkur hvess smá saman á morgun og bætir í úrkomu og hafa hlýnar líka einnig eitthvað þannig að það verður svona blautar úrkoma með þessu en síðan fyrir að kólna hjá okkur í næstu viku. Látum þetta gott heita. Verið sæl.